spot kedua guys. Ono Chan. Ada ikannya guys. Oh, Mas Chandra dapat satu guys. Rimnya merah mas. Iya. Iya. Enggak. Tapi Waduh, ayo. sayang sekali mas. Kita pengen tali. Ih, tak tambahnya nyantol tuh. Walah hati mau itu. Katanya kuplau loh ya. Hah? Pada hancur. Ya iki sing garai. Aduh, ini Pasal makane. Ada kayu kita mendet lagi. Kontak. kontakku mau ah. Oh iya. Jadi kurang lah. Ya, Angel aja. ngele ya. Udah. Apa ya? Apa ya? Anjing. Kalau keluar itu. Apa? Cuk. Gelem. Entah. Udah telah dulu. Hah?
Ini kita coba guys ikannya yang tadi. Dapat lagi Mas Chandra. Gila rimnya guys. Apa ya? Oke, semua merah guys. Oh, rimnya merah. Oh. Aku tiba-tiba itu mah. Dapat satu pair di spot yang sama. Yang female tadi perutnya besar guys, kemungkinan dia akan bertelur. Oh, elek tapi itu. Hah? Di motor itu. Bokai tadi. Yo. Hah? Yo. Kena itu. Nanti lo kan apa? Yang kayak ini lah.